how NetSuite does the allocation, there are some clarifications from the purchasing team for the auto allocation in NetSuite. So for this example, I'll be using item AM5982. From this record, I can see that we have on-hand quantity at this location of 300. Okay. So I'll be creating a sales order for that item in the same location. And from here as well, you will notice that my available quantity is also 300. When we say quantity on order, those are the quantities that are in the PO but not yet received. Quantity committed are those sales order, right? Sales order but not yet delivered. And then our available is actually your on hand minus committed. So currently in this item, we have 300 available or free stock. You call it free stock in this location. Okay? So for sales order, I also tag to this location. Okay? And I also selected that item, same item. You will see on hand quantity. Now, if I have an order for 150, our expectation is system will commit or allocate to this sales order. It will reserve to this sales order. The commitment in NetSuite will depend on your free stock and your order date, transaction date. And so it will commit based on order date. So that's how the system works. So let's save it. That's why we can see it's already pending fulfillment. We can fulfill the 150. Okay? If we refresh our item, we will see committed quantity of 150 and our free stock is only 150 left. Okay? I will just duplicate this, make a copy for this SO. Scroll down, and let's try to increase the order to 200. Okay, 200. And save. Oh, sorry, I forgot to change my location. It should be the same as the location in our available quantity. Because if not, then it will not commit. Right? There's no available for the other location. So let me just change to this saleable. Let's see. Actually, is there a possibility that when they select the item, any sales order, we should only show them in the location drop down the location where they have the stock. Their requirement is in the customer master data. There's a fixed location. So this one comes from customer. Okay, makes sense. Alright, so our available quantity is only 150 left. That's why commitment is also 150. But our order is 200. That's why we have a back order quantity of 50. Alright? Yeah. When you want to do reallocation, assuming that you want to prioritize this order, right? You want to deliver the full 200 for this SO instead of the first SO. What the purchasing team can do is to reallocate, use reallocate items. So let me just open. And pull out the exact item name. So I'll be using item number and the exact location. So here. You will see what are the quantity or the sales orders committed for this. So if you want to check what are the committed sales orders for this item, you can actually use this page so you can see.
And let's say you wanted to prioritize this one, so I'll just, yep, and make this as 200. So I deallocated 50 and allocated it fully to my second purchase order. Right? So, yeah, only certain users will be allowed to allocate. วันนี้ผมรู้สึกว่า Yeah, only that's right. Only big boss can decide to give you stock or to not give you stock. usual this person should be the usual people in among the team. So if we take a look at the two sales orders, อันนี้พี่วันทำได้คนเดียว ไม่อยากทำ เนาะไม่ได้เลยเนาะ Shivan is one very important one. ทุกอย่าง That's the kind of pressure I feel. เหมือนกับประมาณว่าต้องเป็นอะไรคือที่การที่ถามเราก็ไม่ได้รอ okay? So when we look at the second sales order, committed is now 200, and for my first sales order, it becomes 100, and then back to this. When the time that you raise a PO and do item receiving, then it will auto commit the 50 to this. go up Go up. top of it. I saw you one of yesterday. What do we create a sale order? I saw the Create deposit. Yeah. Create deposit is used when you require your customers to pay beforehand, before doing the delivery. You record deposit before advance Yeah, payment. but I would like to see how the system run the process. Okay. From inside sale and what is the next process? When you create deposit in NetSuite, it will record already advances from customers, right? And credit your actually debit AR, credit advances from customers, and then you will receive payment. You will receive payment That's from mean them. deposit will go to the AR. AR. Yeah, and AR issue the receipt. I asked this last Monday, and then I think currently you don't have the process of, I mean you don't have any scenario where you collect money beforehand because you require to issue an invoice. I remember it is required for you to issue invoice so that customers will pay. Customers will pay. So you cannot actually use the deposit function. This one will not print invoice. That means this function not match with our เป็นจองเป็นออเดอร์ถัดไป So for advance payments that is required, our workaround is to create, yes, correct, create another line and item, let our AR to create convert to the the. invoice, correct, yes. That's our workaround. And I saw last, and I saw in sale order, I saw some bottom say cash sale. Cash sale. Yes, what? Cash sale is like recording a walk-in customer, wherein you don't need to record AR. Automatically, you will receive cash. Debit cash credit sales. Okay. Yeah. Okay. Cashiers. Yeah, that's cash. What happens in case of our employee, they make some mistake to the cash sale? If they order one from that, what happens? If the function is not applicable to you, will turn off. You will remove the bonus. If it's not applicable to your business process. Do you do that? Actually, we would like to have in some case. Because sometimes Then we can assign only certain permission to certain users. Not all S kids. O ที่เป็นไพโอ sometimes we would like อัน to เนี้ยใช้สำหรับการ make กด some จอ POS in outside. S O ทำอันนี้ของเข้ามา Receive แล้ว cash. Yeah. ไอ allocate ตัวนี้โตแล้วก็เข้ามา allocate อันนี้ก็เลยจะเหมือนที่พวกคุณเดินไป I know. ของคุณก็เป็นการ allocate
But you know, last time that we put QAD there, no, in last time we were on cancel counter, walk-in customer, so we created. ก็มีโลเคชั่นไหนที่ที่ But ที่เขาได้ก็ we didn't create the customer code. The customer code itself used to all cancel. So we created the customer code. อันนี้พี่ เราสั่งที่น้องกับใคร คือในแง่ของพี่อันเนี้ยวันนั้นที่เราคุยอ่ะคือในแง่ของเซลล์ออเดอร์ที่เราจะปลดจองในแง่ที่ว่าสมมุติเอาเซลล์หายไปไหนหมดแล้ว But it's possible here. สมมติว่าของอ่ะไปอยู่ที่ You should give access of this อ่ะ access ของอ่ะ to limited people. ของเจน People can misuse it, you know. ยังไม่ต้องการของก่อน ก็นั่นแหละค่ะก็คือเขาให้เราทำใน reallocation หมายถึงว่าก็ไปเอา ใช่ไปเอาของคนอื่นมาเอามา ใช่ก็คือก็แค่ใช่ใช่ใช่ แล้วในแง่ที่เวลาเราสั่งของอะค่ะ ทุกวันนี้คือในแง่ของ stock order ที่เราสั่งเป็นโปรเจกต์เราไม่สามารถที่จะ allocate SO ใบนั้นๆใน PO ได้ค่ะ ก็มี We are talking about once we place the order, Yes. we cannot allocate it by individual SO. Purchase order cannot do the allocation by SO, right? Not at the moment, even because the system, the auto commitment here works on your order date. Yes. Suppose today you enter the order and you have inventory, Yes. it will commit stock to your order entered today. And then Yes. when you enter tomorrow, if there is stock, it will still commit. But if there is no stock, it will show you I know. back order. There. So We it's are- different from QAD. Yes, we are talking about when we place the purchase order, how can we do the allocation by SO? Now purchase order at the moment Cannot. can be linked to a SO, but only the initial line. Am I right? One SO. Yeah. Today the whole purchase order at the moment is not possible to be linked to all the SO lines or different SOs. So I think that is something which is required at Singapore. I think we are still figuring out how to do it, and I am sure that's the requirement here. So I think that is something which is like under discussion. We will see whether can we customize it or can we do anything. But Before at- go live or not? no, it can only happen after we launch. After. But I think we can utilize about the location to Yeah. utilize the way For that that we time work. being, yes. We create the sum of location we call project something. Mm-hmm. And you order another Yeah. PO by select the location project. Okay. Once it come, it can We automatically. transfer. Yes, it can Yes. transfer. Yeah, we have to figure out a way to do it. We have to transfer they will allocate it. Automatic. In case of you order, you make the SO and the location is the same with the PO. Correct. Yes, Yes. it will be all automatic allocation. That means in case you order, you put the PO for the project. That means on this case you have to select the location as project. And once you make we have to communicate internally with our sales people that once you have the project, please create SO as Okay. project location. Yeah. This is, and I think one way that one solution that we can apply by ourselves. สร้าง location ของเรา Correct. You can maintain locations for your projects, correct? So that it will just allocate specifically for that location. Because you don't แบบ buy นี้ back นะ to คะ back. พี่ถ้าเป็นแบบนี้หมายถึงว่า แต่มันจะต้องเป็น specific ใช่ project ค่ะ เท่านั้ ใช่ น คือพอมันเป็นโปรเจกต์ขึ้นมาเนี่ยจะกลายเป็นว่าไอเทมที่เป็น MTS ไอเทมพี่ก็ต้องสั่งด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวนะพี่คำว่าโปรเจกต์ของพี่วันนี้หมายถึงงานลงที่อุดมหรืองานลงคู่ ไม่ใช่ค่ะ ที่พี่กำลัง งานที่ยังไม่ส่ง งานที่รอส่ง งานที่เป็นโปรเจกต์ที่ยังไม่ได้ถูกตัดส่ง อ่า
Yes, but I'm not sure that because of you remember, I think last time we talked about the project that we have to wait until the other product deliver to us and make everything complete before delivery to the customer. Because of we don't have allocation. Yes. And Yes. I heard from it that you have some solution to it. No. So today in Singapore also, we still do the item commitment following the same logic. But what is different in Singapore is because Singapore buys back to back. We don't keep. All 100 is back to back. Yeah, we don't keep stock, Mm. right? Singapore. For you, you have different warehouse. You keep stock. Singapore, everything is back to back. So they want to buy orders from the sales or the customer requirement. But today here for you guys, I mean for QT, I think even today when you do a PO, even if there is no sales order in the system, or maybe the customer has not given you an official order, you can still do a PO in the system first. Okay, that's what last slide also does. Okay, they do a PO in the system first, they buy the stock. Okay, when the stock comes in, they go to the item fulfillment, okay, by location, and then they individually can allocate stock. Because I think she just showed, right, when you put the item, it will show you all the sales orders are open for that item. Then you, on your priority or based on the requirement, then you can put the stock. Like today you just want to maybe send 5 orders, you just put the stock there. I think that is more for the sales part. I think Yeah, that's the inside sales and the sales have to keep a note of it. ที่มองอีกแง่หนึงในแง่ของไอ้ตัวที่ออเดอร์ที่เรามิกซ์กันระหว่างสต็อกและโปรเจกต์ ของ ไอเท Schneider มถึงแม้ว่าเราจะมูฟมันไปคนละโลเคชั่นก็ตาม เราต้องคีย์เป็นบายไลน์ด้วยเหมือนกันไลน์เนี่ยสมมุติว่าเรามีงานโปรเจกต์นึงอาจจะค้างส่งลูกค้าแค่10 ไอเทม ครับ พี่จะต้องสั่งโปรเจกต์เนี่ย30 ไอเทม อ่า ดังนั้นอีก20 ไอเทมเนี่ยพี่อ่ะจะโลเคทให้มันเป็น TD เซนเซเลเบอร์แต่ส่วนที่เป็น10 ไอเทมพี่ ต้อง ก็ ไป เป็น allocate ใส่อาจจะเป็น buffer purchasing buffer location ก็คือต้องแยกเป็นบายไลน์ไม่สามารถที่จะ อันไหนจะต็อกก็คือเอามาคืนจะต็อกต้องมีวิจารณญาณในการคีย์เหมือนกันนะ แล้วมันสามารถไหมอันหนึ่ง PO สามารถที่จะแยกหลายโลเคชันได้ไหมไม่ได้ can we separate the location within one PO Separate the location บายไลน์ by line location by line Possible. yes ได้เหรอคะบายไลน์ really So one PO will have different location. It means location by line that's right we can That create means, PO oh, okay. So that means what they're saying is one PO, Yeah. this particular item, right? So the quantity is like 100, right? But it can come from different location, maybe 2 location or 3 location, maybe 25, 25, and then 50, like that, right? 3 location. yeah So they are saying that if there is one item, right, but the stock can be fulfilled from multiple location. Stock to be fulfilled from. It should be separate line item. So it has to be line 2, line 3, line 4. In order to only for PO, right? PO. Yeah. SO only one. SO one line. One Yeah. one location location, right? But So you for can do purchase multiple order, location. you want to have The location. same linking Okay. of SO to PO on multiple levels. อันนี้ก็อีกนิดนึ They ง don't have one. ดีขึ้นนิดนึง We will just show this volume. And I cannot imagine that what we have the PO like this one item, one line, this location and another, and the same item, another location. When you print out the PO is the PO the two line Same item. Yeah. You will see same item. Separate. two line. Yes. Okay, that's It will show us Okay. 2 lines. So I'm afraid that it will combine. Do you want to see Punchiwan how it looks or how that it works? They can show you. Show it.
when we see live, it will satisfy. Sure. Wait, let me just make sure that in here, if you leave order, volume. คือถ้ามันจะไม่งั้นเราจะ manage เรื่องของ stock inventory ไม่ได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะหยุดสมมติว่าพี่บอกวันโปรเจกต์เราพูดโปรเจกต์ก็คือโปรเจกต์ลงตู้ทั่วไปนะ เพราะโดยปกติอ่ะมันจะต้องถูกทำไมสั่งสปา สั่งสปา แล้วพอถึงเวลาที่พี่อโลเกตไปแล้วเนี่ยแอปหนึ่งเดี๋ยวเซลล์เอากลับไปบอกว่าสั่งนอกรอได้ แต่พอเอากลับไปเสร็จปุ๊บไปเอาของจากสต็อกไปพี่ต้องวิ่งกลับมาแก้บายไลน์ตลอดเวลา And linking of มองบอกว่า SO video on live. คือไม่เช่นนั้น I tell you, you can left, ถ้า you พี่ can leave สั่งทั้ง everything หมด behind them. พี่ But ก็ if this is ทำ done, ให้พี่ manage สต็อกคือ inventory มันจะต้อง over แน่นอน ทั้งที่สต็อกเรามีของอยู่ ก็สต็อกเรามีของแต่พี่วันว่าสต็อกของเราไว้ส่ง The location on the อาจจะ header ใน will ลักษณะ not ว่า be อาจจะ mandatory. ลักษณะว่าขายเก็บไว้ขายในระหว่างวันก็ได้ ใช่ก็คือเป็นในส่วนที่โปรเจกต์ไม่ควรมาหยิบไปส่งมาเองแล้วพี่ก็สั่งมาใหม่ เพราะว่าพี่ต้อง พี่ เอามา สั่ สั่ ง ง มาใหม่ กับ แล้ว ปรับ พี่ เอา เอา ไว้ โอ โปร เค เจก ให้ ต์ อวตารอาจจะ อ่า นะ อ่า พอพี่เอาโอเคเป็นโปรเจกต์เสร็จปุ๊บให้อวตารกลายเป็นว่าหลังจากที่พีโอวางแมทพี่กลับคืนไปปุ๊บ PO เซลล์หยิบ นี่คือ ตรงนี้เซโซ เออ พอเซลล์เสร็จปุ๊บเนี่ย SO ก็คือเอาตรงนี้ SO ตัวเนี้ยไปทำไมเลย ไปอโลเกตกับพี่เขาอโลเกตไม่ได้คีย์ใหม่ได้ ต้องคีย์ใหม่ ใช่เขาอโลเกตไม่ได้พี่มันออโต้อโลเกต เขาทำ SO ใหม่ เขาต้องทำให้โซใหม่ถึงจะออโต้ เท่ากับเวลาของเรามาเนี่ย แต่ถ้าเขากลับไปอีดิทถ้าแอปปุ๊บหมดแล้ว go exactly whereไม่ได้ you see this module. It's totally customized. And what we เพราะ have SO is standard. ไม่ถ้าซับมิดแล้วแอปปุ๊บแล้วก็อีดิทไม่ได้ Now it will be ready and then แล้วถ้าเกิดว่าเขาไปสร้าง SO ใหม่ มันก็ต้องมารอคิวใหม่ ถ้าของมันไม่พอมันก็จะไม่ออกตัวคอมมิตยกเว้นของพอมันก็จะดึงจากไอ้ของรายวันเข้าไป อืม แต่ในความเป็นจริงเขาต้องเข้าคิวใหม่เขาจะไม่สามารถอยู่ๆสร้าง SO ใหม่แล้วของไม่พอแล้วอยู่มันออโต้คอมมิตเนี้ยไม่ได้เพราะของมันไม่พอ ก็ตอนนี้ก็เป็นอะไร ใช่เพราะมันไปต่อคิว งั้นบางอันก็ต้องแมนนวลโดยใช้ relocation ใช่ผมกำลังจะบอกว่าถ้าของมันไม่พอยังไงมันก็ไม่สามารถที่ขโมยได้ เพราะว่ามันไม่